Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа устуудьуйатыттан быһа эфирбитин саҕалыыбыт. Сарсыардааҥы саҥа күн биэри атырдьах ыйын 19 күнүн тэҥҥэ бииргэ саҕалыырга эһигини көрөөччүбүтүн ыҥырабыт. Бүгүн аан дойдуга хаартыска күнэ, онон бу күҥҥэ иһиэттэрэми биллэн турар бүгүҥҥү күнү үйэтитэн хаалар үйэтитэн хаалыахпытын наада. Маныаха оттон эһиги бэйэҕит биһиги WhatsApp нөмербитигэр хаартыскаҕытын эмиэ ыытаарыҥ. Ол курдук дьоҥҥут-сэргэҕит хайдах оттоотулар, сир астаатылар, бу хаартыскаларын биһиэхэ ыытаарыҥ уонна бу хайын эһиги хайдах атаардыгытый, үтүө күннэргитин биһигини кытары үллэстиҥ диэн ыҥырабыт. 894 279 22 62 диэн WhatsApp нөмербит эһиэхэ анаан үлэлиир. Итиэннэ бу нүөмэргэ биллэн турар эһиги бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин уонна тэттик сонуннаргытын үллэстэн ыытыаххытын сөп. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, онон хайаан даҕаны эһиги дьиэлэргитигэр бүгүн элбэхтэ тохтоон ааһыахпыт. Итиэннэ бүгүн аан дойдуга гуманитарнай көмө күнэ уонна биһиги дойдубутугар тельняшка, ол эбэтэр күөх сурааһыннаах маайка күнэ бүгүн бэлиэтинэр төбүллэрин курдук бу таҥас мотуруостар сүрүн таҥастарыгар киирсэр. Ити курдук бэлиэ күннээх чэптик чэппиэр хаҕаланна, уһуктан, сэргэхсийэн, саха телевидениетыгар бииргэ буолун диэн эһигини көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабын. Уонна дьэ үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕын билигин сиһилии билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 8-13 градус сылаас, күнүһүн 20-21, илин эҥэр 12-17, күнүһүн 20-24, Хоҕур улуустарга сарсыарда түгэр 13-14, күнүһүн 17, Бүлүү хүннүнэн сарсыарда 10-12 градус сылаас, күнүс 19-21 градус сылаас. Өлөн ылын тардыытынан 11-12, күнүс 16-18, арҕаа улуустарга 10-15, күнүһүн 21-22, Халыман дигир улуустарыгар сарсыарда өттүгэр 11-17, күнүһүн 14-20, Дьааҥыга 11-13, күнүс 15-17, хотугулар улуустарга 10-13, күнүһүн 12-20 градус. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 11 градус, салгын баттаһына 747 миллиметргэ тэннэстэ. Күнүс ата куораппытыгар хотугулуу-илинтэн сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа бүгүн сөҥүү түһэрэ күтүллүбэт. Күнүскү температура 19-21 градус. Дьэ курдук күһүммүт аа-дьуо тахардылан кэлэн иһэрэ биллэр. Оттон халгыммыт температурата курдук бүгүн өрөспүүбүлүкэ үгүс улуустарыгар сөҥүүтэ суох күн туруоҕа диэн этэллэр. Оттон билигин дьэ тылы коллегаларбар информационный успаҕа биэрэбин. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Татьяна Филиппова. Үөрэх кэмэ чугаһаан, билигин оскуола боруогун бастаан атыллааччыларга экзаменнээх класстарга үөрэх тэрилтэтин баһаарынар тоҕоостоох кэмнэр. Маныаха Дьокуускай алтыс нүмердээх орто оскуолата психолого-педагогическай хайысхалаах кылааска оҕолору ылыыны ыыта турар. Манна онус кылаас үөрэнээччилэрин сүүмэрдиэхтэрэ. Бу саҥа хайысхалаах кылаас арыллыыта киин куоракка уһулуччу суолталааҕын ыйаллар. Инники икки сылга хайдах үөрэнэллэрин, хайдах сайдалларын туһунан анал дьарыктарга сылдьыахтара. Сүрүн уонна үөрэх чааһын таһынан предметтэр биһиги психология, педагогика төрүт олуктарын диэн үөрэтэр анал манна специалистарын ырыахтаахпыт. Ону таһынан оҕо бэйэтин уопсай культуратын, тылын-өһүн сайдыытыгар уонна бэйэтин бу ис туругун кытта үлэлэһэригэр учуутал киһиэхэ сөп түбэһэр ирдэбиллэри эрдэттэн билэригэр аналлаах дьарыктар бааллар уонна хас биирдии оҕо алын сүһүөх кылаастарга учуутал көмөлөһөөччүтэ тьютор быһыытынан үлэлиир маннык үлэлэһэр бэйэтин сайыннарынар анал программалаах буолуоҕа. Саха режиссера Владимир Мункуев «Нуучча» диэн кинэтэ 32 төгүлүн ыытыллар кинотавр киинэ бэстибээлин конкурһугар киирдэ. Саҥа хартыына хабдьы уонна кини кэргэнэ Кэрэмэс иккис оҕолоруттан матан тыйыс тымныылаах саха тайҕатыгар тыыннаах хаалар туһугар кыһалҕалаах олохторо көстөр. Итиэннэ кинилэргэ хаатыргаҕа кэлбит нуучча киһитин кытта уустук сыһыаннара ойууланар. Оттон конкурс сүрүн программатыгар барыта 15 киинэ баар. Быйыл бэстибээл балаҕан ыйын 10 ахсыс күнүттэн хүрбэ биэһигэр диэри Сочига буолуоҕа. Өлөөн оройуонугар Тугунок диэн саҥа бырааһынньыгы олохтоотулар. Биллэрин курдук балыктааһын эбээннэр үгэс буолбут дьарыктара, кинилэр сыа балыктара минньигэһинэн өрөспүүбүлүкэ таһыгар тиийэ сураҕырар. Быйылгаттан саҕалаан бу көмүс хатырыктаахтарын туругун, ахсаанын научнайдык кэтээн көрүөхтэрэ. Итиэннэ олохтоох салалта Өлөөн Тугунуга диэн бренди официальнайдык олохтууру былаанныыр. Маҥнайгы бырааһынньыгы атырдьах ыйын үһүс өрөбүлүгэр бэлиэтээбиттэрэ. Өлөнүк уонна харыйалаах олохтоохторо бултаабыт балыктарын Ньымаат диэн эбэҥки үгэһинэн элбэх оҕо оҕолоох ыалларга уонна соҕотох олорор кырдьаҕастарга түҥэппиттэр. Сороҕун атыылаабыттар, онтон киирбит үбү ойуур уотун баҕа өттүнэн умулларыга сылдьааччыларга ыыппыттар. Бу биэннэрэ бубаллар. Сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Коллегабар Татьяна Филипповаҕа иһитиннэриҥ иһин махтанабын. Ити курдук биһи компаниябыт бэлэмнээн таһаара соннорун эһиги биһиги компаниябыт сайтыгар nvk-онлайн.ru итиэннэ Инстаграм ситимигэр НВК Саха уонна Як сүлбэ түөттэн аккауннарга киирдэххитинэ хайаан даҕаны булан ааҕыаххыт. 8 94 279 сүрбэ 2 62 диэн нүөмэргэ эһиги дьиттэргит хайы-үйэ кэлэллэр ол курдук Бүлүү улууһун Кыргыдан нэһилиэгин олохтооҕун Дьокуускай куоракка олорор тапталлаах улахан уолбутун Мучурунов Диманы күн сирин көрбүт кэрэ бэлиэ күҥүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр Усуйаана улууһуттан бииргэ төрөөбүттэриҥ тапталлаах мааны балтын Кристина диэн ыыталлар. Итиэннэ маннык үчүгэй баайдык хаартыскыыппыттар ол курдук биһиги дьиэтээҕи моонньоҕоммут Бүлүү улууһун Үгүлээт нэһилиэгэ диэбиттэр. Онно манна кырачаан кини моонньоҕонун үллэстэн манна бу чөй баты кып-кыратыһыгар буспут моонньоҕоннору тутан олорор. Ити курдук оттон бэл диэтэр дьиэлэрин тэлгэһэлэриттэн кытары моонньоҕонноон сир астаан билигин Саха сирин олохтоохторо ити дьэ көмүс күһүҥҥэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Инник оттон хаартыскагытын биһиэхэ үллэстэҥҥит ыытыҥ. Бүгүн оттон аан дойдуга хаартыска күнэ манан иһиттэримит бүгүн эһи хаартыскагытын үгүстүк көрөн аһарыахпытын баҕарабыт биллэн турар уонна оттон эһиги сайыны хайдах атаардыгытый, туу гынныгытый, оттоон, мастаан үлэҕит төһө мүрүйдэ бу хаартыскагытын биһиниктэрэ үллэстиҥ. 8 94 279 22 62. Күндү кийииппин маҥан халааттаах аанньалы Людмила Никитична Эверстованы бүгүҥҥү үөрүүлээх, үбүлүөйдээх күҥүнэн ититиистиник эҕэрдэлиибин дииллэр. Доруобуйаны, дьолу, сирдээх олоххо бары үтүөнү, кэрэни баҕарабын. Бары баҕа санаан туоллун диэн, аҕа киһи алгыыбын диэн кырдьаҕас эдьиийгит Валериана Дмитриевна бүгүн ассарда эһиэхэ бу курдук итии истиҥ тыллардаах эҕэрдэтин тиэрдэр. Ити курдук эҕэрдэлэргитин биһиэхэ ыытан иһээриҥ, хайаан даҕаны тохтоон ааһыахпыт, онтон билигин дьэ үүммүт күҥҥэ ситиһиилээх буоларбытыгар биһиэхэ Улуустарбыт тугу сүбэлииллэрий? Хой, бүгүн элбэх дьон ортотугар сылдьа сатаама. Иллэҥ бириэмэҕин чугас дьоҥҥун кытта атаар. Доруобуйа чааһа этэҥҥэ. Оҕус, харчы дьыалатыгар сэрэхтээх буол. Түөкүттэр угаайыларыгар киирэн биэриэххин сөп. Аһыыр аскар болҕомтоҕун уур, доруобуйаҕын көрүн. Игирэлэр, Айарга-тутарга, үлэлииргэ-хамсыырга табыгастаах күн. Таптыыр киһигин кытта сыһыаҥҥыт бөҕөргөөбүт, кытаатан ис кыаххын сөптөөхтүк туһанан сырыт. Араак. Быһаарыллыбатах кыһалҕалар баалларын биллэриэхтэрэ. Турбут балаһыанньаны көннөрө сатыаххын наада. Күнүҥ иккис аҥаарыгар аралдьыйыаххын баҕарыаҕыҥ. Сынньалаҥҥар, сибиэһэй салгыҥҥа дьаарбайыы эбэтэр сөптөөх киинэ барсыахтара. Хахай. Доҕоттордуун көрсүһүүгэ, ирэ-хоро кэпсэтиигэ ордук үчүгэй күн үүммүт. Кыраттан кыыһырыма, бэйэҕин харыстан, үчүгэйгэ, сырдыкка эрэлгин ыһыктыма. Кыыс, дьиэ ис-тас үлэтигэр умса түһүөҕүҥ. Бэйэ обраһын уларытарга туох эрэ саҥаны айарга уолдьаспыт. Күн иккис аҥаарыгар соһуччу көрсүһүү баар буолуон сөп. Ол онно настырыанньаҥ көтөҕүллэр чинчилээх. Ыйааһын, дьылыбыай кэпсэтиилэр үтүө түмүгү аҕалыахтара. Уопсайынан үлэ-хамнас дьыала өттүгэр элбэҕи эрэннэрэр үтүө күн үүммүт. Скорпион, саҥаны боруобалыырга, билбэти билэргэ табыгастаах күн. Айар үлэлээх дьоннор иэйиилэрэ уһуктубут. Кытаатан баҕарбыт ыра санааҕын толорорго үлэлэс. Охчут, чугас дьоҥҥун кытта өйдөспөт түгэн үөскүөн сөп. Сулумахтар аналларын көрсөр кэмнэрэ кэлбит. Чубуку, саҥа дьону кытта билсэргэ, урукку доҕотторгун кытта ирэ-хоро кэпсэтэргэ, алаһа дьиэҕэр ыалдьыттары көрсөргө үчүгэй күн кэлбит. Күҥҥүн эрдэттэн былааннаа. Күрүлгэн, дьыала-куолу эйгэтигэр күчүмэҕэйдэр үөскүүр кутталлаахтар. Харчы, баай-дуол сыһыаннаһыыларыгар ордук болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Балыктар, өр күннэргэ турбут кыһалҕалары быһаараҥҥын сүргэн көтөҕүллүөҕэ. Дьону кытта кэпсэтэргэ, тугу эмэ быһаарсарга алыс ыксыыр сатаммат. Үчүгэйдик толкуйдаан, үчүгэйин мөкүтүн тэҥнээн баран бүтэһиктээх хоруй биэрэр ордук буолуоҕа. Ити курдук сулустар этиилэрин сиэттэрэҥҥит, үтүөтүн бэйэҕитигэр иҥэрэҥҥит, бүгүн күҥҥүт ситиһиилээх буоллун диэн биһиги көрөөччүбүтүгэр барыгытыгар баҕа санаабытын этэбит. 8 94 279 22 62 диэн WhatsApp нүөмэрбит эһиэхэ анаан үлэлиир. Манна эдьиттэргэ кэлэллэр ол курдук күндү байбытын, Баасканы төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт доруобуйаны, үөрүүнү, ыра санааларын туолаларыгар кэрэни, ситиһиилэри диэн бу курдук бүгүн хастардан эйиэхэ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Итиэннэ биһиги би көрөөччүбүт манна эмиэ олус үчүгэйдик эдьигээммит минньигэс сугунун кытары эһигини кытары үллэстэбин диэн манна хаартыска ыыппыт. Ол хаасканы көрдөрүөххэ. Олус үчүгэйдик тобус толору икки биэдэрэ уһугун дьэ бэлэм буолбут. Манан наһаа чөллүк дьэ барынылаан сиир буолуохтаахтар билигин эдьигээннэр. Ити курдук дьэ хайдах сир астыы дьаргытын, от-мас үлэтин төһө үмүрүттүгүт, уонуттан самаан сайын кэрэ күннэрин хайдах атаардыгытый, бу хаартыскагытын биһиниктэрэ аан дойдуга хаартыска күнүнэн сиэттэриҥҥит бүгүн биһиниктэрэ үллэстин диэн көрөөччүлэрбин барыгытын ыҥырабын. Онтон билигин биһиги тэттик онуннарга киириэхэйин. Дойдуга Дойдуга коронавируска холбоһуктаах иммунитет нэһилиэнньэ ахсаанын 80 бырыһыаныгар тиийдэҕинэ эрэ олохтонор уонна бу ыарыы дьыл кэмиттэн тутулуктаах буолуоҕа диэн Роспотребнадзор эпидемиологияны чинчийэр научнай киинин салайааччытын солбуйааччыта Александр Горелов иһитиннэрэр. Кини этэринэн, билиҥҥи туругунан вирус уларыйа турар, онон чинчийии үлэтэ салҕанар. Дойдутааҕы доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ эппитинэн, сотору кэминэн дойдуга коллективнай иммунитет олохтонуоҕа. Бу ыалдьааччы ахсаанын биллэ аҕыйатарга уонна балаһыанньаны хонтуруолга толоруларга көмөлөһүөҕэ. Оттон Дьокуускай куоракка Бүлүүлүүр уонна Намныыр тракторга баар ойуур хаһаайыстыбатын федеральнай бас билиититтэн муниципалитет бас билиитигэр биэрдилэр. Манан иһиттэрэн, сотору кэминэн 2212 элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр сотору кэминэн сир учаастагынан хааччыллыахтара. Бэлэтэн тэххэ Бүлүүлүүр тракка 977, Намныыр суолга 1235 учаастак түҥэтиллиэҕэ. Муус устар ыйдааҕы дааннайынан сири ылыы уочаратыгар Дьокуускай куоракка алта аҥаар тыһыынчаттан тахса элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн билигин даҕаны уочаракка турарын сотору кэминэн бу сирдэр Росимуществоттан муниципалитет бас билиитигэр киирэннэр билигин кинилэр дьэ оҥоһуллуохтара. Биһигиттэн биирин салгыбыт ол курдук саха Дьокуускайга бу Арктикатааҕы норуоттар иккилэринээҕи оскуолаҕа үөрэнээччитэ Сандара Апросимова дуобакка Европа чөмпүйүөнүнэн буолла. Бу ситиһиитинэн кини Саха сирин дуобат историятыгар аан бастакы маннык үрдүк көрдөрүүлээх чөмпүйүөнүнэн киирдэ. Билигин Сандара хаартыскатын манна чубатык көрөөччүбүтүгэр көрдөрүөххэ, бу олорор кини Дьокуускай куоракка үөрэнэр тохсус кылаас үөрэнээччитэ, оҕо айымньытын дыбарыаһын иитиллээччитэ буолар. Тренерэ Иван Олегович Павлов. 64 харахтаах дуобакка Европа чемпионата бу күннэргэ Каппадокияҕа ыытылынна. Финалга Сандара дуобакка аан дойду чөмпүйүөнүн, аан дойдутааҕы гроссмейстер, Украина спортсмена Елена Короткою кыайда. Биһиги Сандаараны биллэн турар бу үрдүк ситиһиитинэн эҕэрдэлиибит. Чахчы даҕаны курдук сахабыт дьоно аар саарга сахабыт сирин аатырдаллар, онон биһиги хас биирдиилэрин үөрүүлэр ситиһиилэриттэн биһиги үөрэбит уонна оттон эһиги көрөөччүбүт эмиэ бэйэҕит туох эмит ситиһиилээх буоллаххытына ол үтүө түмүктэргитин биһиэхэ биһини кытары үллэстиҥ уонна WhatsApp нөмүрбүтүгэр ыытаарыҥ хайаан даҕаны биһиги сахабыт сирин дьонугар эһиги үтүө сонуннаргытын биһиги үллэстиэхпит. Онтон дьэ хас күн ахсын хас биирдии киһи саамай төбөтүн хынньар ыарыыта тугу бүгүн астанабыт диэн биһиги Амтан рубрикаҕа сүбэни көрүөххэ. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн мин эйиэхэ ураты подачалаах хааһы буһаран көрдөрүөм. Биһиэхэ наада буолуо үүт, сахар, кофе, геркулес быстрое приготовление түгүм буһар хааһы, уонна йогурт. Саныыппытын ылабыт. Хаһабыттаар икки төгүл элбэҕи кутабыт. Уна оргутабыт. Оргубут үппүтэр хаһабытын кутабыт. Шейди буккуйан бараммыт Кыра уотка оргута хаалларан кэбиһэбит. Хаппахтыахха. Оргу турар бириэмэтэр туохпутун кофебытын оҥорон хаалыахха. Онно биһиэхэ наада растворимый кофе, сахар уонна глаз ити уу. Чайный ложканан Биир ложка кофе кутабыт. Так, балтыраата кутуохха. Сахар үс ложка с горкой. Уонна икки столовый ложка курдук уу. Просто сбивайдан кэбиһэбит. Сбивайданна. Манна курдук буолар. Вот тохбут горкалеспут буһан эрэр. Анна билин катык туус эбэбит. Букуйабыт. Чэ, буста. Араарабыт. Уоттан уһулабыт. Билигин бу блюдобутун хомуйан хаалыыбыт. Онно аммастаан гөркүллэспитин кутабыт. Ол кэннэ йогурпутун үрдүтүгэр аккуратно кутабыт. Курдук. Онно улаана кофейный пенкабытын үрдүтүгэр аккуратно по всей поверхности үрдүтүгэр бартыырыннык тентэн кэбиһиэтин. Маннык курдук уонна маны мятанан киэргэтиэххэ дитигэр. Кырыһыбыты көрүн биэриэххэ. Кэбиһиэххэ. Та. Бэҕэтин уонна чугас дьоҥҥутун минньигэс аһынан күндүлээн, минньигэстик аһаан. Ити курдук Амтан рубрикаттан эһиги сүбэлэри бэйэҕитигэр ылаҥҥыт, бэрт минньигэстик астанаҥҥыт аһааҥ. Билигин чэйдии олоро көрөөччүбүт минньигэстик аһаан, сарсыардааҥҥы аһылыккыт эһиэхэ барыгытыгар иҥэмтиэлээх буолун, сарсыардаттан чахчы даҕаны киһи минньигэстик уонна тото-хана аһаатаҕына биллэн турар күүс-сэниэ ылынан бүгүҥҥү күҥҥэ былааннаабытын хайаан да барытын ситиһэр. Бүгүн чэппиэр, ол аата бу нэдиэлэҕэ туруоруммут былааммытын чочуйан биэрэргэ уонна хайаан да ситиһэргэ бүгүн хаамай эппиэттээх уонна тоҕоостоох күнэ кэмэ, ол иһин оттон билигин дьаһастарыттан чөл да чөлдүк чэйдээн бараммыт былааннаабытын барытын хайаан даҕаны ситиһиэххэ, кыайыахха, хотуохха. 8 94 279 22 62 диэн нүөмэргэ эһиги хаартыскаларгыт көтөн кэлэллэр. Ол курдук Алексеевтар дьиэ кэргэн бу манна Чөй Батык сир астыһыдьа хаацкарны ыппыттар. Бу көрөбүт экранмытыгар Окуд Алексеевтар дьиэ кэргэн сиэннэринээн Дөлүһүөн Ньүһүдьаллар Ляля Артемий туһа дьоно диэн үллэстэллэр итиэннэ уоннаттан дьэ иккис хаартыскалара бу күүрэннээх үлэ үмүрүйэн эрэр диэннэр бу оттоон бүппүттэрин олус үчүгэйдик оҕолор үөрэн-көтөн туралларын биһиэхэ эмиэ үллэстэн ыыталлар. Олус үчүгэй. Ити курдугуттан хас биирдии билигин дьаһах иһирин улууһугар, муннугар итинник оттоон, мастаан, отонноон кыайа хото туппут буолуохтаахтар. Мэҥэ Хаҥалас Бүтэйдээҕиттэн диэн манна үчүгэй баатыгы эмиэ хаартыска ыыппыттар, ону эмиэ көрүөххэйиҥ. Бу кэрэ куолар сир астаан бу туох да түөрт биэдэрини барытын толорбуттар, үөрбүттэр, көппүттэр, чахчы даҕаныттан дьэ бу хаптаҕастаабыттар быһаатын көрдөхпүнэ дии. Наһаа үчүгэй эмиэ дьэ барыанньалыыр буолуохтаахтар. Тахайы этэ эрийбиттэрэ буолуо, уонуттан барыанньалаабыттара буолуо. Үтүө сарсыарданан дииллэр, эмиэ Амматтан диэннэр уонна бу маннык эмиэ олус үчүгэйдик элбэх элбэх моонньоҕон хомуйбуттарын үллэстэн ыыталлар. Чахчыта наһаа үчүгдүк сирэһэ быйыл үүммүт эбит Аммаҕа. Ол иһин даҕаны буолуоттан үгүс дьон-сэргэ хаһаайкалар бу курдук дьэ сир астыы сылдьаллар. Салҕыы баран иһиэхэйиҥ, биһигиттэн 8 94 279 22 62 диэн нүөмэбитигэр эһиги дьиттэргит кэлэллэр. Ол курдук чэбдик чэппиэринэй тиистиҥ эҕэрдэ диэн санааларын үлэстэллэр. Бүгүн атырдьаҕын 19 күн 19 күнүгэр Таатта Чөркөөҕүттэн төрүттээх Дьокуускай куорат олохтооҕо Ольга Дмитриевна Тихонова өрөгөйдөөх 60 сааһын туолар. Бу дьоро үөрүүлээх күнүнэн титиистинник эҕэрдэлиибит дииллэр оҕолоро, сиэннэрэ уонна бары аймахтара. Сунтаар Тойбохойуттан олус ыраах иртэн биһиэхэ эмиэ итии-истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр уонна эмиэ сир астыы хаартыскаларын үллэстэллэр. Бу көрүөххэйиҥ эмиэ олус үчүгэйдик бары бэрт көхтөөхтүк турунаннар бу курдук хаптаҕастаабыттар. Бу тыаҕатын аһаа үчүгэйдик хайы-үйэ барыанньа буолбут. Уонна бу хаас быһылаах таһайын хаҕаныыта күөх улуу хомуйбуттарын эмиэ бу кырачаан киһи туһа киһитэ эмиэ буолан күүс кэмэ буолбут. Уонуттан дьити курдук этэргэ дылы күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн буолан олорор. Инник бэйэ хаатыскыгытын биһиэхэ үллэстэн ыытыҥ. Манна биһиэхэ оттон бу кэпсии турар кэммэр эмиэ үгүс элбэх хаартыскалар көтөн кэлэллэр. Манна оттон быйылгы самаан сайыннарын хайдах атаарбыттарын үллэстэннэр эмиэ бу хаартыска ыыппыттар. Ол курдук эмиэ ону көрүөххэ. Бу эмиэ олус үчүгэйдик тобус толорутук моонньоҕоннообут. Бу анчаха чүрдүк отуннаабыттар. Уонна биллэн турартан хас биирдии саха ыала буолалларын быһыытынан оттон сүөһү, ынах ииттэннэр бу маннык бэрт көхтөөхтүк от-мас үлэтигэр сылдьыбыттар. Оннооҕор дьэ туруттан бу үтүө хайыннарын хайдах атаарбыттарын тыый бу көрүҥ эрэ бу дьоннор. Арбуһу бээлэр кытары олордоллор эбит. Ити курдук күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн оттон сааскы киһи салбаммытынан күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн буолан итинник сылдьаллар. Онон дьэ ити курдук бээхаскытын биһиэхэ үллэстэн ыытан иһээриҥ аҕыс 94 279 22 62 нүөмэргэ. Итиэннэ бу нүөмэргэ эһиги бэйэҕит биһиги ыалдьыттарбытыгар ыытыларгытын эмиэ ыытыаххытын сөп. Ол курдук биһиги доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору реабилитациялааһын туһунан бүгүн хасса сиһилии кэпсэтиэхпит. Итиэннэ Намнааҕы педагогическай колледжка туттарсыы туһунан уонна хомуһунан эмтэнии дьэ хайдах уонна хаһан ыытылларын бүгүн хасса эмиэ сиһилии билсиэхпит. Онон ыытыылаах буоллаххытына ыытаарыҥ. Онтон билигин биһиги быйылгы сыл салгыы баран иһэбит. Оннуттан быйылгы сыл Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгэр төрөөбүт дойду сылынан биллэриллибитэ. Манан иһиттэрэн бу нэһилиэккэ үгүс элбэх тэрээһиннэр ыытыллаллар. Бу туһунан сиһилии Дайа Барашкова кэпсиир. Быйыл Бахсы нэһилиэгэр төрөөбүт дойду сылынан олохтоох дьаһалта сүбэлэһэн, өрөмүөнтэн саҕалаан тупсаҕай көстүүлээн, араас материаллары хомуйан, түмэл дьиэтин үөрүүлээх быһыыга арыйда. Түмэлгэ нэһилиэк историята, Аҕа дойду сэриитигэр кыттыбыт буойуннар ааттара, бу дойдуттан төрүттээх, биллиилээх дьон олохторун кэрчиктэрин сырдатар истиэндэлэр турдулар. Үөрүүлээх аһыллыыга улуус баһылыга Андрей Тимофеевич Ноговицын уонна Дьокуускай куораттан араас эйгэҕэ үлэлиир биир дойдулаахтарбыт тахсан кыттыыны ыллылар. Төрүччү, посольство, бэйэбит суруйар дьоммут, Иннокентий Федорович материаллара. Өссө биир бэлиэ түгэнинэн нэһилиэккэ минньигэс соболооҕунан биллибит Дьүөлэ эбэ кытылыгар олорбут Турантаевтар өтөхтөрүгэр өйдөбүнньүк бэлиэ туруоруутун үөрүүлээх чааһа буолла. Бэлиэ турбут соруга түөрт ини-бии Григорий, Андрей, Лаврентий, Гаврил Турантаевтар Аҕа дойду Улуу сэриитигэр хорсуннук сэриилэһэн, төрдүөн дойдуларыгар этэҥҥэ эргиллэн кэлэннэр дьоһун олоҕу олорбуттарын туоһута буолар. Бэлиэ ааптара Россия Федерациятын худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ Григорий Григорьевич Турантаев чолбон буолла. Эйэлээх олоҕу уһансан, дьоһун олоҕу олорбут дьон аатын үйэтитии үтүө холобур буолан салҕана туруо. Үһүс тэрээһининэн Наттаабайга ыһыахтыыр түһүлгэҕэ Ытык Бахсы кинигэ сүрэхтэниитэ буолла. Тэрээһини педагогическай үлэ бэтэрээнэ Жанна Федоровна Барашкова иилээн-саҕалаан ыытта. Маны тэҥэ 1987 сыллаахха Бахсы нэһилиэгэр таҥара дьиэтин бастакы өрөмүөнэ ыытыллыбытын кэрэһэлиир мемориальнай дуоска аһыллыыта буолла. Мустубут дьон бука бары олус өрө көтөҕүллэн, булгунньахтарга сылдьан, ырыаны-тойугу өрө тардан, түмсүүлээхтик оһуохайдаан, дойдуларын кистэлэҥ күүһүн толору иҥэринэн тарҕастылар. Ити курдук бэрт элбэх үгүс интэриэһинэй тэрээһиннэр Бахсы нэһилиэгэр ыытыллаллар. Биһиги хастардааҥы биэриибитин салгыыбыт. Билигин биһиги доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору чөлүгэр түһэрии туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Бу туһунан бүгүн хастарда биһиэхэ доруобуйаларга хааччахтаах оҕолору чөлүгэр түһэрэр киин дириэктэрэ Зинаида Семеновна Максимова ыалдьыттыыр. Зинаида Семеновна үтүө хастардына. Үтүө Оттон биллэрин курдук билигин бу чөлүгэр түһэриидэ кииннэргэ буолуонтан уопсанан бу оҕолор кытары үлэлиир кииннэргэ уопсанан бу ааспыт сылдьа уустуктардаах буолан биэрдэ. Пандемияны хэбээстээн сорохтортон үгүстэрэ даҕаны бары онлайн форматына диэн үлэлээтилэр. Тэһиэхэ үлэ-хамнас хайдах баран иһэр? Биһиги эмиэ ааспыт сылы быһа дистанционно үлэлээбиппит. Оҕолорбут туох экран анараа өттүгэр олорон эрэ төрөппүттэр бэйэлэрэ дьарыктаналлар этэ. Онтон кэм били ыарыыбыт набыраабыт кэмигэр бастаан алтынньыга медицинскэй, социально-медицинскэй реабилитацияны арыйбыппыт. Тоҕо диэтэххинэ оттон оҕону дистанционно массажтыыр физиотерапия эҥин оҥорор кыаллыбат буоллаҕа дии. Онтон кулун тутартан ыла биһиги дьэ бу көннөрү туохпутугар киирэн үлэлии олоробут, оҕолору ыҥыраммыт. Ол гынан баран бу бүгүҥҥү күн көрдөбүлүнэн билигин кылгас-кылгастык ылабыт. Оҕолорбут холобура күҥҥэ 120, 140, 105 тиийэ оҕо кэлэн барар буоллаҕына, биһиги бу количествоны үскэ түҥэтэммит үс сменанан үлэлиибит. Бастакы смена аҕыс аҥартан 11 аҥарга дылы, онтон 11 аҥартан икки аҥарга дылы, икки аҥартан биэс аҥарга дылы. Ол иһин оттон центрбыт улахан үчүгэй, сотору-сотору көрдөрөөччүбүт дии. Аха, инньэ гынан били социальное расстояниены иҥин барытын тутуһабыт. Оттон туох эмит хаҥа оттон көрүҥнэр киирдилэр да бу чөлүгэр түһэрии үлэтигэр? Саҥа көрүҥнэр күн аайы, конечно, биһиги үлэбит сүрдээх элбэх билиини эрэйэр, научно-теоретическай базалаах буолуохтаахпыт, ол иһин куруутун үөрэнэбит. Аха, уонна бу туохтар иккардаларыгар санитарнай күн көрүллэр, ол күҥҥэ өссө биһиги методическай күн диэн куруутун бартан обсуждайдыыбыт. Ону таһынан биһиги бу. Фонд будущего поколения кытта билигин саҥа программаҕа киирэн үлэлиэхтээхпит. Лаборатория детства диэн тэриллибитэ. Ол иһигэр биһиги ранняя помощь диэн бу саамай бастакыттан көмө диэнинэн киирэммит саҥа төрөөбүт оҕолортон 4 саастарыгар диэри оҕолору реабилитациялыырга үлэлии сылдьабыт. Быйыл холобура 190 оҕо кэлэн барда бу программанан. Ол онтон 107 уона биһиэхэ хааланнар өссө наблюдайдыахпыт. Онтон дьэ бу сүүрбэччэ оҕо көннөрү консультация ылан бардылар. Бу оҕолор хантан кэлэллэр диир буоллаххына, хомойуох иһин сорох оҕолор төрүөхтэриттэн инвалидностаах буолаллар. Көрбөт, истибэт уонна уопсай доруобуйалара улахан хааччыллыылаах буоллаҕына, ону таһынан элбэх баҕайы оҕо группа риска диэҥҥэ киирэллэр. Бу ийэтэ бириэмэннэһигэр ыарахан баҕайытык сылдьыбыт буолар, эбэтэр эрдэ төрөөннөр 500 граммҥа тиийбэт кып-кырачаан оҕолор төрүүллэр. Ону таһынан уонна туох төрүүллэрэ ыарахан баҕайытык төрөөбүт буоллахтарына, бу оҕолору сразу туох группа риска диэн учуокка тураран баран көрөбүт. Ону таһынан били педиатрдар патронатная служба көрөннөр эмиэ бу 4-5 ыйдарыгар сайдыылара кыратык хааччахтанар буоллаҕына эмиэ биһиэхэ кэлэллэр. Бу үчүгэйэ диэн төһөнөн эрдэ биһиги оҕо сайдыытыгар кыттыһабыт даҕаны кини результата үчүгэй буолар буолла түмүгэ. Оннук оттон бile эрдэттэн бэлиэтии көрөннөр сөптөөх көмөнү ыллаххаттан Аны да төрөппүттэр эдэриттэн хойут төрөөбүтүттэн бастакы эбэтэр төрдүс бэһис онус да оҕотуттан туоҕа тутулуга суох оҕо сайдыыта хайдах эрэ атын буоллаҕына муналлар тэнэллэр хайдах гыналларын билбэттэр ол иһин онно дьэ биһи сөптөөх консультацияны биэрэн көрдөрөн холобура этэбин дии 20 оҕону быйылгы сыллаахха эрэ бу оҕо маннык маннык сайдар эбит диэн уже сөп буолан төрөппүттэрбит барбыттара. Онтон атын оҕолорго эмиэ эрэнэбит, кинилэр бу үс, түөрт, биэс саастарыгар диэри инвалидноска тиэрдибэккэбит эрэ сайдыытыгар көмөлөөх буолуохпут диэн. Наһаа үчүгэй оттон оннук чахчыттан инник эрдэттэн тустаах миэрэни көмөнү оҥордохоттон биллэн турар доруобуйалара чөлүгэр түһэр буоллаҕа. Оттон ордук хобур туох ыарыылаах оҕолор кэлэллэр ити хобур эттин дьэ хобур төрүүлэриттэн да баар эрээр тума хобур ити сүһүөх игин ыарытыгар дуу Вот. Инбэлииттэр конвенцияларынан, холобура, Россияны 12 сылтан ыла быһа кыттыһар, инбэлииттэр ыарыһах дьоннор дэммэттэр. Инбэлииттэр көннөрү бу доруобуйалара атыннаах диэн. Особенности в развитии. Ага. Ол иһин оттон, конечно, опорно-двигательная система бу хамнанара туохтуура хааччыллыылаах буолар. Маны сүрдээх элбэх эмиэ физическэй көрүҥнэр көрүллэллэр, социально-медицинскэй диэн биһиги эмтээбэт буоллахпыт дии. Ол иһин буоллаҕына дьити массаж, лечебная физкультура курдук хайдах хамнанарга бэйэн бу туоххун хайдах тутан хаамарга онно сүрдээх элбэх арааһынай көмөлөөх туохтар бааллар. Ньымалар. Ньымалар уонна ити Дьарыктаналар баабахта, дьарыктар. Дьарыктанар опоралар иҥиннэр, арааһынай устройстволар бааллар. Вот. Онон аны туттарга эмиэ төрөппүттэргэ үөрэтэр буоллахпыт дии. Ону таһынан сүрдээх элбэх оҕо саҥарбат дииллэр дии. Ааха. Расстройство аутистического спектра диэн билигин наһаа элбэх оҕоҕо турарыллар. Ону бу саҥарбат буолуу олоххо сайдыыга хааччахтаах диэннэр бу 13-14 сылтан ыла эрэ инвалидность биэрэр буолбуттара. Урут боҕо хаҥарбат, хойут хаҥарыа дии дии сылдьаллар. Инник билигин наһаа баар дии. Билигин боллааны дьити инбэлиит оҕо наһаа элбээтэ дииллэр. Билигин наоборот же бу үөрэтэн-үөрэтэн бу маннык хааччахтар бааллар эбит диэннэр биһиги ити туох инбэлииттэри көрөһөн эмиэ наукалаах буоллаа дии. Аха, ол быһыытынан көрүллэн бу маннык оҕолор эмиэ инбэлиит буоланнар сүрдээх элбэх оҕо кэлэр. Манна оттон ыйытык элбит үтүө хассаданан бу кииҥҥэ хайдах билсиэхпитин сөбүй дииллэр. Аха, ити куруутун, конечно, ким даҕаны бу киингэ барыам диэн бэлэмнэммэт буоллаҕа дии. Ол быһыытынан инбэлииттээх оҕо буоллаҕына туох улуустааҕы социальнай управлениеҕа баран онно учуокка тураллар уонна уочарат баар. Ол уочарат быһыытынан холобура бу бүгүн биир заезд саҕаланар, заездпыт 21 хонук, ол бүгүн 21 оҕо оһортара сылдьар. Ол онтон 77-тэ араас улуустартан. Хотя билигин бүгүҥҥү күҥҥэ ыарахаттардаах, тоҕо диэтэххинэ олорор сирбит иҥин үлэлээбэт, ол иһин бэйэлэрэ куоракка кэлэн олорор сир билэн баран дьэ үс чааска кэлэн реабилитацияланан бараллар. Ону оҕо сайдыытыгар, конечно, сүрдээх наадалаах буоллахпыт дии. Ол иһин бу бачча киһи кэлэн олорор, онтон ордуга 44 оҕо Дьокуускай куораттан кэлиэхтээх. Ону таһынан туох Ол ону управлениеҕа баран эмиэ ограниченный возможностях диэн уһуртарыахха наада. Ону бу кыра оҕолор эмиэ управлениенын через кэлэллэр, онно инбэлиит буолаллара эбэһээтинэ суох. Дьэ биһиги самый главный инбэлииккэ тиэрдии уһуктаах буоллахпыт дии. Аха. Уонна туох обязательный медстрахование диэнинэн ОМС диэнинэн үлэлиибит. Бу манна сылга 500 оҕону көрөбүт. Ол иһин биирдии сырыыга сүүрбэлии, сүүрбэттэн тахса оҕо кэлэр. Бу туоҕу программаҕа буоллаҕына туох участковай педиатрдар ыыталлар. Аха. Онно эмиэ кыра очередтаммыт үһү. Бастаан түргэн баайдык кэлэн бараллар этэ. Билигин ол педиатрга баран баран очередка турдахтарына кэлэллэр. Икки хайысханан. Зина Семеновна, биһиттэн билиэми хомуйар бүктэннэ биир хасыта биһэкэлэн эйиэхэ ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтанабын уонна эйигиннэн хирэйдээн бу чөлүгэр түһэрэр киин үлэһиттэргэ барыларыгар махталбын биллэрим этэ чахчы даҕаны оттон хас биирдии оттон киһи бэйэтэ талан ылбат буола доруобуйатын хас биирдии киһи төрөппүт бу оҕотун доруобуйата биллэн турар хаамай киниэхэ күндү буолар маныаха оттон эһиги дьэ бу кини чөлүгэр түһэригэр күүс көмө буолалларыгар эһиэхэ махтанабын уонна биллэн турар доруобуйаны ситиилээх күнү. Махтал. Күндү көрөөччү билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт, ханна да тэйимэҥ. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа ханаалын көрөлөргүтүгэр эһиэхэ ис сүрэхпиттэн махтанабын уонна эһиги саамай сөпкө гынаҕыт биһиги ханаалбытыгар бүгүн эһиэхэ туһааннаах уонна туһалаах информация элбэх. Онтон билигин тылы коллегабар Татьяна Филипповаҕа биэрэбин. Дорооболоруҥ эфиргэ республика сонуннара студияҕа Татьяна Филиппова. Атырдьах ыйын хүрбэ үс күнүттэн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уопсай дьиэлэригэр устудьуоннары олохтообутунан барыахтара. Билигин корпустары быстах өрөмүөннээн, сүнньүнэн бэлэмнээбиттэр. Көрүдүөрдэри кырааскалаабыттар, билигин светодиоднай лаампалары иилэллэр, видеонан кэтээн көрүүнү холбообуттар уонна тас эркин билиитэлэрин хаттаан сыһыарбыттар. Ону сэргэ 16 нүөмэрдээх уопсайга аллараа этээс түннүктэрин стеклопакетка уларытан биэрбиттэр. Быйыл кампуска 6 тыһыынчаттан тахса устудьуону ылыахтара. Мантан 1660 миэстэ бастакы курс ыччатыгар ананыаҕа. Уопсайга киирэргэ устудьуон пааспарыгар пропискалаах сирэйин, дьиэ кэргэнин уонна ыал дохуотун туһунан справкаларын түһэрэн ылан тус кэбиниэтигэр киирэн ыытыахтаах. Уопсайга киирии бэрээдэгэ аан маҥнай уопсайга олорор төлөбүрдэрин төлүүллэр. Биир ыйа 1033 солкуобай. Былырыыҥҥыттан кырдык ыараата. Ити барыта республикаҕа коммунальнай услугаларбытыттан тутулуктаах. Ону барытын дистанционно төлүөххэ сөп. Мобильный баан Сбербанк кининэн уонна Алмаз эргиэн баан кининэн. Өскөтүн кинилэр вакциналаах буоллахтарына, кинилэр медосмотрдарын ааһан баран уопсай симптомнар суохтарын, кожный покровтарын көрөн бараннар уопсайга халгыы киирэллэр. Өскөтүн вакциналара суох буоллаҕына, кинилэр направление ылан бараннар, бу манна бэйэбит клиникабытыгар, университет клиникатыгар кэлэннэр иммуноферментный анализ туттараллар. Ньурба улууһугар быйылгы кураантан, ойуур баһаардарыттан уонна аһыҥа элбээн, от хампаанньата былырыыҥҥы дьылга холоотоххо, мөлтөх көрдөрүүлээх. Ааспыт сыл улуус үрдүнэн хүрбэ 8669 тонна от бэлэмнэммит буоллаҕына, бүгүҥҥү күҥҥэ 18 237 газер охсуллан, 19 тыһыынчаттан тахса тонна оту ылбыттар. Бу сыллааҕы былаантан 5 бырыһыаҥҥа тэҥ. Акана, Тааркаайы, Үөдэй, Хорула нэһилиэктэрэ былааннарын 65 84 бырыһыан толорбуттар. Ходуһаҕа күн бүгүн барыта 1320 киһи, 699 тыраахтар, 567 звено күнү-дьылы баттаһа, от үлэтигэр бары күүһү уурар. Улуус үрдүнэн хүрбэ биэс мобильнай этэрээттэриллэн, ыраах үрэх бастарынан өрүс уҥуор үлэлииллэр. Быйыл Ньурба улууһугар республика тиэрдибит былаана 33 359 тоннаҕа тэҥнэһэр, мантан улуус иһиттэн 80% оту ыларга сорук турар. Хүрбэ биэс мобильнай бригада үлэлии сылдьар. Балар бу күннээҕи туругунан 857 тонна оту оттоотулар. Инньэ гынан били отторо тиийбэт нэһилиэнньэҕэ уонна ити биирдиилээн крестьянскай хаһаайыстыбаларга бу отторун батарыыга билигин ити үлэлэр бара тураллар. Дуогабардаһыы уонна ол Мобильнай биригээдэлэр отторуттан ыланнар тиийбэт отторун хаачыныларын курдук. Үүммүт күн ситиһилээх буолун, көрсүөххэ диэри. Коллегабар Татьянаҕа иһитиннэриҥ иһин махтанабын. Ити курдук биһиги компания бэлэмнээн таһаара сонуннарын биһиги сайтпытыгар nvk-онлайн.ру кирэҥит сиһилии билсиэххитин, ааҕыаххытын сөп. Уонна көрөөччүбэ санатабын бүгүн сарда уон чаастан тиэргэн биэриини көтүтүмэҥ. Бүгүн эһиниктэр бииргэ коллегам Екатерина Эверстова буолуоҕа. Бүгүҥҥү таһаарыга Дьокуускай олохтооҕо Ирина Гаврильева Саха сиригэр үүнэр отоннор дөлүһүөн, сугун, хаптаҕас отон туһунан эһиэхэ сиһилии билиһиннэриэ, аска хайдах сөпкө туһанабыт уонна хайдах сөпкө утах оҥоробутун туһунан эһиэхэ сиһилии сырдатыаҕа. Онон тиэргэн биэриини бүгүн сарсыарда уон чаастан көтүппэккэ көрөөрүҥ. 8 94 279 22 62 диэн WhatsApp нүмергэ манна эһиги хаартыскаларгыт кэлэллэр. Ол курдук Ньурба Киирэбиттэн Уйбаныаптар дьиэ кэргэн быйыл сайын Дьокуускай куоракка сынньанныбыт диилэр уонна бу кырачаан кыыспыт Алина Дьокуускайга аан бастакытын сырытта диэн бу сонуннарын бэстилэр чахчы даҕаныттан аан бастаан Дьокуускайга кэлэр киһиэхэ олох умнуллубат үтүө өйдөбүллэрэ элбэх буолуохтаах. Манаттан эмиэ салгыы баран иһиэххэ ол курдук Дьокуускайга олорор Алексеевтар диэн ыыталлар уонна оттон дьэ оҕуруокка манна кырачаан киһибит көмөлөһөн кытары үлэлиир диэн олус үчүгэй манна эмиэ хаартыска кэлбит көрүөххэ наһаа үчүгэйдик били этээччилэр диэ оҕону хаппыыстаҕа булаллар диэн ороһуна ол курдук хата кини чыырбатык түбэһэн олорбут бу кырачааны хаппыыстаҕа булбуттар диэн дьэ чахчы оннук этээччилэр наһаа үчүгдүк түһэрбиттэр чахчы даҕаныттан кырачаан кэлин улаатан баран көрөрүгэр олус үчүгэй үтүө хаартыскалар буолан тахсыахтара наһаа үчүгдүк бу курдугуттан үллэстибиккитигэр көрөөччүбүтүгэр махтанабыт биһигиттэн салгыы баран иһиэххэ ол курдук Бу манна биһиэхэ оттон эмиэ хаартыскалар кэлэллэр, ол курдук биһиги хаптаҕас хомуйа сылдьабыт диэн үллэстэн ыыталлар уонна манаттан бу Далбар Хотун бэйэтин хаартыскатын эмиэ бу ыыппыт, олус үчүгэйдик хаптаҕастыы сылдьабыт диэн үллэстэр. Бу туох да олох оҕурду дуу виноградын курдук бэрт хойутук үүммүт. Олус үчүгэй, ити курдук оттон чахчы даҕаны сир аһын быйыл олох хамаҕатык хомуйбуттар диэнтэн биһиги эмиэ үөрэбит. Кыра Алина хайы-үйэ көмө киһитэ диэн манна эмиэ хаартыскаҕа түһэрэн үлэстэн ыталлар. Чахчы даҕаныттан дьэ оҕуруот ис-тас үлэтигэр дьэ кырачааннар билигин эбээлэригэр күүс көмө буолар дьон буолаллар. Ити курдук оттон дьэ холуннаргыт хаартыскаҕытын биһиэхэ салгыы ыытан иһээриҥ. Оттон билигин биһиги дьэ Намнааҕы педагогическай колледжка туттарсыы туһунан сиһилии билсиэхпит. Маныаха Илья Егорович Винокуров аатынан Намнааҕы педагогическай колледж директорын үөрэх чаһыгар холбуйааччы, Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна Миралюба Ивановна Семенова биһини кытары скайп нөҥүө быһа сибээскэ тахсар. Миралюба Ивановна үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Оттон быйыл туттарсыыттан хайыы мин билэрбинэн түмүктэммит буолуохтаах. Быйыл дьэ хас оҕону ыллыгытый, ханнык хайысхаларынан үөрэтэҕитий? Биһиги быйылгы үөрэх сылыгар уопсайа сэттэ хайысхаҕа докумуоннары туттубут. Оттон билигин төлөбүрдээх үөрэхпитигэр докумуон тутуута салҕанан бара турар. Ол курдук биһиги сэттэ специальность диэн изобразительное искусство и черчение, педагогика дополнительного образования, профессиональное обучение, преподавание в начальных классах, дошкольное образование, физическая культура уонна быйылгы саҥа сүүрээммит, саҥа специальностьпит анимация диэн буолар. Анимация диэн специальностька үөрэммит оҕолорбут художник, мультипликатор диэн квалификацияны ылаллар. Итиннэ төһөлбөх оҕо киирдэ? Манна биһиги уопсайыттан былааннаан олоробут 15-тии оҕону ылардыы олоробут. Оттон билигин даҕаны докумуоннары эмиэ бу төлөбүрдээх үөрэх буоларын быһыытынан эбии тута олоробут. Онон ким баҕалаах, баһаалыста сайтыгар киирэҥҥит көрөн билсиэххитин сөп. Оттон бу атын улуустартан кэлээччилэргэ уопсай дьиэннэн хааччыллыы билиэнтэн балаһыанньата хайдаҕый уонна быйыл бу дьэ уопсай дьиэҕэ киириэн баҕарааччылартан тугу ирдиигитий? Биһиги оттон икки уопсайдаахпыт, биир мас уопсайдаахпыт, биир таас уопсайдаахпыт. Онно уопсай оттон үс сүүстэн тахса оҕону ылабыт. Атын улуустартан кэлбит оҕолору хайаатар да ыла сатыыбыт. Уонна оттон ирдэнэрин курдук билигин оттон эпидемиологическай ситуациятын туһунан справка уонна оттон желательно прививка ирдиибит. Оттон атын улуустартан кэлээччилэр быйыл оттон эмиэ иһин биир өрүү да буоларын курдук элбэх буолуохтаахтар. Элбэхтэр. Биһиэхэ Республика араас муннуктарыттан барытыттан үөрэнэллэр. Ол курдук 30 улуустан оҕолор үөрэнэллэр. Оттон бу быйыл үөрэҕи бүтэрбиттэр төһө элбэхтэри уонуттан үлэннэн хааччыллыылара эбэтэр салгыы үөрэххэ барылара хайдаҕай? Быйыл оттон очно үөрэҕи биһиэхэ уопсайа 142 оҕо бүтэрдэ. Онтон үлэ үлэҕэ киирээччитэ 97 оҕо киирдэ үлэҕэ уонна 30 оҕо үрдүк үөрэххэ салгыы үөрэнэ киирдилэр. Армияҕа барааччылар бааллар уонна оттон оҕо көрөн олорооччулар эмиэ бааллар. Ото быйылгы үөрэх дьыла хайдах барар былааннааҕый? Оттон бу биллэрин курдук пандемияны сибээстээн ааспыт үөрэх дьылыгар бары дистанционнай ньыманан үөрэммиттэрэ. Онто билигин бу балаҕан ыйы күнүттэн үөрэхтэрэ хайдах хаҕалынарый? Онтон бу санитарнай ирдэбили тутуһууга билигин туох дьаһаллар ылыннылар? Билигин оттон улууспут оперативнай штабыттан эмиэ информацияны кэтэһэн олоробут. Кинилэр хайдах быһааралларынан биһиги манна оҕолорбутун оттон очно үөрэтэр баҕабыт улахан, кэлиэхтэрин баҕарабыт оҕолорбут. Онон олох сатаммат буоллаҕына аҥардаан ыҥыраары олоробут. Бастаан бастакы семестргэ бастакы уонна иккис курстары, иккис семестргэ үһүс уонна төрдүс курстары. Барыларын сатаан ыҥырбат буоллахпытына итинник аҥардаан ыҥырыахпыт. Биһиэхэ манна WhatsApp нөмербитигэр бу иһинталлар төлөбүрдээх үөрэх диэн ити ааттаабыт бары хайысхатынан дуу диилэр уонна төһөнүү диэн ыыталлар уонна хаһааҥҥа да докумуону туталларый? Бары хайысхатыгар төлөбүрдээх үөрэх диэн баар, ону таһынан кэтэхтэн үөрэнээһин заочно үөрэх диэн эмиэ баар, төлөбүрдээх. Онно үөрэхпит сыаната очно 60 тыһыынча, заочно 42 тыһыынча. Онто докумуоннары биһиги оттон 1 сентябрь иннинэ туттара сатыаххытын наада. Бу неделяҕа оттон бастакы киирбит оҕолорбут испииһэктэрин прикаһа бу 21 чыһылаҕа тахсыахтаах. Сөп. Миралия Семеновна бүгүн Ивановна бүгүн хастар биһиниктери бииргэ буолбуккар махтанабын. Оннуттан эйине эһирэддээн бу педагогическай колледж үлэһиттеригэр барыбар ситиһиилэри уонна үөрэнээччилэргэ ситиһиилэри онно быйылгы үөрэх дьылыттан биһиги эмиэ бу дистанционнай ньыманан буолбакка чахчыттан били эт атахпытынан үктээн кэлэн үөрэниэхпиттэн биһиги эмиэ эрэнэбит. Ситиһиилээх күнү. Махтал. Ити курдук оттон дьэ Намнааҕы педагогическай колледжка туттарсан баҕалаах дьон-сэргэ, үөрэнээччилэр чахчы да билигин өссө да докумуоҥҥутун биэрэргитигэр бириэмэ баар. Олор онтон уһата кэҥэтэ сылдьыбакка, оттон бу нэдиэлэни түмүктүүргэ оттон астын хайыы бээтинсэн онтон дьэ кытаатан биэрээриҥ. Манна биһиэхэ үтүө сырдынан оҕуруот астарым тыыкыбам, дыыням уонна дьэдьэним олус үчүгэйдик ситтэ диэн манна биһиэхэ хаартыскыыталлар. Көрүөххэ наһаа үчүгдүк бу тыквата турар, дынята бу бэттэн сеткаҕа бэлэмнээн турар уоннаттан бу дьэдьэнэ эмиэ наһаа үчүгдүк сиппит хоппут. Ити курдук оттон дьэ оскуола оҕолоро оскуолаҕа билигинтэн дьэ түбүгүрүү үгүһэ хаҕаланна. Ол курдук дьэ төрөппүттэрбит оскуолаҕа бэлэмнэнэн оҕолорун туппутунан дьэ билигин оскуола дьаарбаҥкатын дьаарбаҥката сылдьалар. Бу туһунан сиһилии Анна Васильева кэпсиир. Үс оҕолоохпун. Улаханым алтыс кылааска таҕыс барар. Кыыһым ортом төрдүскэ, кыракыйым кыракый диир. Биир оҕо хүрбэччэ отучча тыһыынча барар. Бэйттим. Мен хаҥалас Майатыттан сылдьабыт. Бу икки кыра кыыспытыгар таҥас көрдүү сылдьабыт. Дьиэ кэргэнтэн икки оскуола оҕото, биир улахан студент, спортивнайдара, кроссовкалара. Семейный бюджекка син окко. Ата ити Путин атыгар ким көмөлөһөр да? А, Путин киэнэ көмөлөстө. Онну тыынча оҕо аайы биэрбиттэрэ. Ата онон ыла сылдьабыт диэккэ. Отон бу 15 кэнниттэн иһэлбээччилэр. Оны быйыл бу коронавирус буолан киһаҕыйар. Оны те баһаар бутин мэһэйдээтэ. А так хин бааллар. Хин атыы барар. Ордук тугу көрө кэлэллэри? Ордук бастай класска туфля, рюкзак, оҕолоругар кеда. Основном бастай начальный класска үчүгдүк атылаһаллар. Кэбээйи улууһуттан сылдьабыт. Сэбэн көлөрөөх көлөттө. Оҕолор школьный базар олорор саҥа хаалбыттар. Хас оҕолоох. Мин бэйэм бес школьниктаахпын. Бу первоклассница. Аха, тугу көрүөхтээххитий? Аты биһи бартын с ног до головы дип. Бэлэмнит хайдаҕай уопсай? Таһин бэлэмнэннибит. Атлаан бүтэн эрэ бүтэн. Мамай тоқай киһи арыскы отырарый? Аты ки туохха канцтовар наһар ханы бит ыраабы такай. Вообще элбэх хаччы бартын. Мелочь курдук даҕаны биле элбэх пай барар ди. А так нормально оттон. Ким бир ыарахан сыана. Онтон Путин көмөтө Путин көмөтө көмөлөстө хата. Бес оҕолоох буолан биэһин тыһынчаллыбыт. Хаалыс майытыттан сылдьабыт. Онно бэс класска киирэр. Бэйэн отто хайдах тугу ыларгыттан була билигин хайдах качестволааҕый, качествотыттан эмиэ тутулуктаах сыаната. Онтон оҕо билигин бэйэтэ талар дуу эбитэр? Мин холобура бу оҕом бэйэтэ талар. Кини бэйэтэ талбытынан ылабын. Хас биирдии оҕоҕоттон билигин билиҥҥи кэм оҕотугар оттон кини туомиттан аһылар буоллахытына төрөппүттэр оҕо баҕа санаатын эмиэ учуоттуур буолаарыҥ. Били уруккулуу этэргэ да бэйэбит талбыппытынан ылар билигин миһанахпар олох табыллыбат. Оҕоттон сөбүлээбэт таҥаһа билигин кэппэт буолан турар. Бүгүҥҥүттэн Дьокуускайга тыа хаһаайыстыбатыгар анаммыт норуот аан дойду таһымнаах кэмпириэнсийэ саҕаланар. Бу бэлиэ тэрээһиҥҥэ убаастанар учуонайдар, ыраахтан-чугастан ыалдьыттар кэллилэр. Бу тэрээһиҥҥэ бэлэмнэнии хайдах барбытын сиһилии Аскалон Семенов көрдөтөр. Арассыыйа, Казахстан, Монголия, Беларусь уонна Болгария биллэр-көстөр учуонайдарын сыллата түмэ тардар аграрнай наука аан дойдутааҕы кэмпириэнсийэтэ быйыл 24 төгүлүн ыытыллар. Өскөтүн ааспыт сылларга атын-атын куораттарга буолбут буоллаҕына, быйыл бу кэмпириэнсийэ биһиги дойдубутугар буолуоҕа. Икки күннээх тэрээһиҥҥэ тыа хаһаайыстыбатын кыһалҕаларын быһаарар соруктаах кэпсэтиилэр, дакылааттар баар буолуохтара. Ол гынан баран биһи конференция форматын уларытан биэрдибит. Бу айылҕабытыгар уларыйыы тахсыытын бу баһаар иһин өттүн көрөн буолуутун бу тоҕо баһаар үөскээт өлбөөтө дии вопростар эмиэ туруохтара ойуурбут восстановлениетын бу дэриэбинэбитин дэриэбинэлэрбитигэр баһаар киириитин эмиэ хайдах профилактикалыахха сөбүй диэн. Быйылгы сайын бука барыбытыгар хаһан да турбатах улахан баһаардарынан өйдөнөн хаалла. Саха сирин үгүс улуустарын ордук тыа хаһаайыстыбатын салааларын бу кыһалҕа таарыйан хорумньуну таһаарда. Буолаары турар кэмпириэнсийэҕэ бу тиэмэҕэ сүрүн болҕомтону ууруохтара. Онон билигин биһиэхэ эмиэ проблема үөскээтэ бу потепление проблемата. Итии, итии температурабыт итиитэ бу климатическай уларыйыылар климат киэнэ тахсыыта уонна бу баһаардарбыт даҕаны бу барыыта өлбөөһүнэ бу үөскээбит проблемаларга тохтоон дискуссия баран мунньахтыыбыт. Бу пленарнай мунньаҕа хассан хааланар круглый стол буолар. Бу пленарнай кэмтэн дьэ олох кэпсэтиилэр кэпсэтиилэр тахсаллар. Бэлиэтээн этэр буоллахха, быйылгы тэрээһин Арассыыйа уонна Монголия судаарыстыбаларын сыһыаннаһыыларын сүүс сылыгар, Арассыыйа наукаларын академиятын төрүттэммитэ 300 сылыгар уонна Дьокуускайдааҕы Сафронов аатынан тыа хаһаайыстыбатын үөрэтэр-чинчийэр үнүстүүтүн 65 сыллаах үбүлүөйүгэр ананар. Бу конференциябыт Конечно, бу чрезвычайная ситуация буолбутунан бырааһынньык курдук ыытыллыбат, проблеманы быһаарар. Бу тоҕо маннык ситуациялар үөскүүллэрий диэн главный вопрос буолуо. Онно профилактика бөттүр. Уонна тыа сирин дьонун олохтоохторун проблемалары, тыа сиригэр оҥорон таһаары проблемата, тыа дьонун үрдүк дохуоттаах буолалларыгар дьарыктаналларыгар иннэ ханнык хайысхалар наадалар? Даҕатан эттэххэ, аан дойдутааҕы аграрнай наука кэмпириэнсийэтигэр сүүрбэттэн тахса биллиилээх наука үлэһитэ кыттыыны ылара күүтүллэр. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Аҕыс 94 279 22 62 диэн нүөмэргэ эһиги хаартыска кэлэлэр. Ол курдук биһиги самаан сайыны маннык атаардыбыт диэн бу курдук хаартысканы үллэстэллэр. Көрүөххэ бу хаартыскалары ол курдук дьэ бу бэйэлэрин олус үчүгэйдик сиргэ сылдьаллар быһааттан дьэ бу маннык хаартысканы үллэстэн ыыталлар. Манна бу балыктаан наһаа үчүгдүк сайыҥҥы ылааҥы күннэри астына дуоһуйа кыралыын улаханныын бары атаарбыттар ити курдук олус үчүгэй сайыҥҥы үтүө күннэргитин биһигитэ үлэстибикитигэр көрөөччү биһиэхэ махталбын биллэрэбин онтон билигин биһиги сарсыарда хомуһунан эмтэниэхпит ол курдук бүгүн биһиэхэ хомус аан дойдутааҕы түмэлин үлэһитэ Айсен Дьолуохов кэлэн ыалдьыттыыр Айсен үтүө садынан үтүө садынан оттон чахчы даҕантан саха дьонугар хомус диэн олох чугас сылдьар буоллаҕа дии онуттан кэлин кэмҥэ бу хомуһунан эмтэнии диэн үгүстүк истэбит Маныаха дьэ бу хомус музейа уонна хомуһунан эмтэнии диэн туох сибээстээҕий? Том биһиги Хомуһун ааһан. Аха. Биһиги республика холобура доруобуйа сылынан биллэриллибитэ. Онон була холобур правительствобыт да арт-терапия диэн проект олохтообута. Олунан холобур биһи хомус түмэлэ бу хомус терапия диэн сүүрээн киллэрдибит. Быйылгыттан саҕалаатыбыт үлэбитин. Билигин үчүгэйдик үлэлии сылдьабыт. Билигин сүрүннээн бу лааҕыр оҕолорун кытта үлэлэһэбит. Дьигинэ хомусотерапия буллаҕына саһаатын тутулуга суох. Эрээри бу быйыл биһиги саҕалааһыммыт оҕолоруттан саҕалаан диэн. Бу билин лааҕырга сылдьар оҕолоруттан онон дьарыктана булахтар. Бу билин биһиэттэмэ хаартыскалар этиэттэн эфиргэ көрдүбүт. Чахчыдан оттон оҕону мэһэнэх буту кыра даҕаттан хэмби хомуска ойуурга уонна үргүччү үөрэтэр булахчы терапияҕыт кэмигэр. Терапиябыт кэмигэр биһиги көннөрү оҕоҕо иһитиннэрэбит хомус тыһын аха. Онно иһитиннэрэһэммит була биһиэнэ сыыйа тардаһан бу традиционный ньыманы иһитиннэрэбит уонна хомустарбыт үксүн намыһах тастаах хомустар буолаллар. Үрдүк тастаах хомустар киһини Күүркэтэллэр. Күүркэтэллэр аха. Онтон намыһах тастаах хомустар биһинэн төттөрүтүн намтаталлар буоллаҕа дии. Сынньаталлар, өйү-санааны маннык чэбдигирдэллэр. Оччоно арина махтастаах хомустарынан ойнодон Арина махах хомустаах тастарынан ойнон иһитиннэр. Хобор тоҕо билин бу дьэ бу хуриан эрэллэр бу түһэстерданан ити хомус терапиятер хаддах тиийэбит диилэр. Хобу чып көрөөччү хаддах кэлэри уонна тоҕо кэллэҕинэ төһө элбэх буолан олороллор уонна төһө элбэх киһи миэхэ ойнон иһитиннэрэр. Атын холобура билигин биһиги лааҕырбытыгар да биир группаҕа 15 оҕо буоланнар истэллэр. Биһи музейбытыгар бу түмэлбитигэр да тон сылын ахсын маннык ыытабыт хомус терапия диэн тэрээһини. Ону буолла биһиги бу инстаграммытыгар, сайтпытыгар көрөҥҥүт билсиэххитин сөп. Ону кэтииһи дьиэххитин наада. Бу билигин бу ровно дьэ бу терапия хайдах буоларын биһигиттэн бу видеонан көрөбүт. Бу маннык оттон 15 оҕоттон хобур бу лааҕырдар хобу бүттэхтэринэ ол аата эһигит көннөрүн нэһилиэнньэҕэ эмиэ тэрээһин ыытар буолаҕыт. Ыытыахпытын сөп аха. Отон былааҥҥа билигин дөссө баар, дөссө хайыннаран үлэлээн иһиэхпит диэн. Отон бу сүүрээн биһиэхэ хотурдааҕыта саҥа кэлбит сүүрээн буолар буоллаҕа дии. Холобура тоҕуон сыллартан холобура саҕалаан үлэлэһэбит хомусотерапия диэн. Онтон дьиҥинэ хомусотерапия диэн урут-уруккаттан баар сүүрээн буолар биһиги холобур ойууттарбыт, удаҕаттарбыт дьону эмтииллэр бу хомус нөҥүө. Холобура бу уон ахсыс үйэҕэ дьэрэлэр диэн удаҕан баар эбит. Кини буоллаҕына хомус нөҥүө дьону эмтиир диэн. Онтон бу хомусотерапия диэн туох өйдөбүл да бу хотуртааҕы таһаан кэлбит буолан Оттон нууччалыы эттэххэ более научно киирэн киирэр буоллахпыт дии. Урут холобур көннөрү бile итэҕэли кытта сибээстээх буолар. Холобур билигин хомуһунан эмтэнии диибит. Ол аата биһиги туохтан эмтэнэ кэлэбит? Хомуһунан эмтэнии диэн биһиги сүрүннээн өйбүтүн-санаабытын чэбдигирдэбит. Нервный система баар буолар. Бүт төбөбүтүгэр барыта нервный система. Ол онну биһи тупсардахпытына бу эпписиимит эмиэ тэҥҥэ тупсар диэн буолар. Чахчыданыттан чахчыттан итини чинчибиттэр да хобун наука түттэн итини? Наука түттэн чинчийэн холобура Алексеевтар динчи кэргэттэрэ бааллар. Билин Краснодарский крайга олороллор. Кинилэр буоллаҕына бу санаторийга дьону эмиэ эмтииллэр. Хомусотерапияны ыыталлар. Билигин билигин да үлэлии сылдьаллар холобура Онто уонна бу дьоннор тиник ыталлар билигин да элбэх. 2019 сыллаахха холобура конференция ытыллыбыта улахан эми бу конференция холобура бу тугунан дьарыктанар дьоннор кэлэннэр бээлэрин үлэлэрин туһунан кэпсээбиттэр уонна кинигэ буолан тахсыбыта. Аны биһиги музейбытыгар баар. Ата чинчиилите билигин даҕаны Билигин даҕаны билигин да ытылла турар. Онто хобур бу ити эмтэнэ кэлэрбэр төһө уһуннук оонньуулларый? Мин хобур төһө уһуннук иһиттэхпинэ, баҕар дьиэбэр баа маннык ханна эрэ туора маннык тыас уус ото аудионнан хомус тыаһа баара буолуо. Ону хобур бэйэбин бу маннык уос кутаарабын төһө өр истиэхтээхпит? Биһиги холобура курспа мин 15 мүнүүтэ иһитиннэрэбин оҕолорго күн аайы истиэхтэрин аандылар. Ол иһин буоллаҕына то курспун баан бастан хаалырба иһин маннык турка киириэхтээх буолла киһи төһө кыларын аһыллан, төһө кыларынан бэйэтин сынньатан, хараҕын сабан да турукка киирэн баран истиэхтээх. Ол булгуччу ирдэнэр тоҕо дэргин оннук турукка киирбэтэххинэ киһи бэйэтигэр игимтэлэх туун хатаан ылыммат. Ханнара эмискэ бат үлэтиттэн кэлэн баран өйө санаата атын буоллаҕа дии. Ону били турукка киирдэххинэ биирдэрэ эмтэнэр буолар. Дьэ күндү көрөөччүбүт. Онон билигин бары олус үчүгэйдик күөх экраммытын олороммут турукка киириэхэйиҥ. аһыллыахайыҥ. Бүгүн биһиэхэ Тайсен хомуһунан эмтиин туһунан кэпсии кэлбититтэн биһини кыратыкта буолар 15 мүнүүтэ буолбатах эрээриттэн кыратыкта буолар бир эмтээн ылыттан хаха дьоно буоларбыт быһыытынан биллэн турар биһиги хомус тыһыттан бу курдугуттан дьэ бэйэбитигэр үтүөнү иҥэриниэхэйиҥ онон билигин күөх экраммыт иннигэр бары уоскуйуохайыҥ олоруохайыҥ ким тугу хуруйаларбытын барытын уурдубут Чү батык телевизорбытын кыратык улаатыннардыбыт уонна дьэ маннык аһаҕас олоруохха наадалар тартахпытыгар илиибитин сөт уурдубут уонна харахпытынан химэн биэбит. Аны химэн кэбисэх утуйан хааларым. Одан хомусотерапия сүрүн туга бол утуйуохтааххын истиэхтээххин до конца. Да, истиэхэй. Бу курдук хомус дьүрүскэн тыаһынан уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ уонна бүгүҥҥү үүммүт күҥҥүт барыгытыгар ситиһиилээх буолун, этэҥҥэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.